guys, kali ini kita mau mukbang ini guys, nugget. Tuh. Nih, keren. Crispy banget ini. Tadi nggak kelihatan aja tuh di kamera tuh. Ini sambelnya banyak tuh di situ tuh. Ayo, bismillah. Oke, kita kali ini langsung makan aja ya guys ya. Makan nugget. Pakai tangan ya guys. Bismillah. Belum cuci tangan. Tapi tangan kita bersih coy. Kan. Banget guys. Kalian wajib coba. Belinya murah guys. Di Indomaret juga ada ya. Di agen-agen juga ada. Bahkan di supermarket terdekat juga ada. Cabenya pol. Udah tapi enak. Cabenya pol. Enak. Bikin strong tadi, lihat nggak? Gua dulu. Bikin melek tuh, bikin melek. Bikin melek ya guys ya. Kalian harus auto coba karena ini enak. Yang lagi begadang juga pasti langsung melek. Nah guys ya. Tapi kalau mau goreng crispy gini, nungguin coklat kayak coklat langsat gitu, langsat. Kecoklatan. Cobain aja langsung, enak guys. Sampai kayak gini nih. Tuh, crispy nih, denger lagi. Banget. Mungkin nasinya nambah, agak nasinya mau nambah lagi tapi ini belum rada habis nih. Serak guys. Sambelnya enak banget guys ya. Sambelnya enak, Sambelnya tuh mantap. Walaupun pedas juga itu tuh mantap banget deh pokoknya. Cobain aja sendiri. Ajakin saudara kalian atau enggak kakak kalian buat makan bareng. Gila, pedas banget kok. Oke, nasinya habis. Kita tambah dulu guys. Hai guys, udah. Ini beneran enak, jadi kita auto udah ditambah nih, udah ditambah nasinya. Ini kalau kalian coba pasti auto nambah nasi 2 piring atau gak bisa lebih. Jangan kan klip-klip. tombol merahnya pencet ya guys ya. Iya. Jangan lupa subscribe ya guys. Loncengnya juga ya guys ya. Biar tahu kita upload video baru. Di channel kita tuh kalau channel kita tuh konten campuran gitu. Bener. Cari Rezeki Pepe ya guys, channel Rezeki Pepe, cari aja guys. Cari ya guys. Yang kalian mau nonton kita, cari aja akun itu. Yang tadi bilang Rezeki Pepe. Sambelnya enak banget guys. Meskipun udah habis tadi, enak. Ini sebenarnya dipanggilnya putar sih. Nugget kan minta dong. Oh guys, ini udah habis ya. Habis lagi tuh. Oke guys, segitu. Ya guys, cukup segini dulu video kami. Dah, soalnya nikmat banget tadi. Ya, nikmat, enak banget. Jangan lupa di subscribe ya guys. Dadah.